Arkanor zobinor mazé goille de héçe. Ar hóraf fore dhíkka eró. Audio Jungle. Ín nafak ókkol, RSO hoó de íba nafak ókkol. Baade asé ki nohó, ítara 40-50 bosór mola de asé ki nohó, ítara de asé koum besi besi háiye. Toi onora RSO íbare dhíkka eró. Onora RSO íbare dhíkka eró. Ehón Arkanor zobinor mazé goille de héçe. RSO hóraf fore dhíkka eró. Gom uggúa goille hoddúr no zar. Híbaye mukabela hár loi gorér, Mog bagir loi gorér. Óine? Edde hottú ARSA ye gorér, edde hottú RSO ye gorér, edde hottú añárar Rohingya military asé de híine gorér. Óine? Noóile Mongdu etodin no táito. Mongdu incállah loi no faribó, yó loi no faribó Mongdu. Mongdu Mog bagiye loi no faribó, yián añárar zaga, incállah Allaye no dibó. Tará to buzí no, Rasidung to dóri oli zaga foribó incállah, Mongdu thaim aiyé de ibar mazé. Aijjó ARSA r zibá policy asé, ibá tará aijjó buzí no fare, Mog bagiye. To báiyain, tuáñra more mone hoilé galali goró. Ó báiyain, mui zindigi bór, óine, ARSA re powerful bano, en hoi aiccón de manúic. Te aijja zodi ARSA ttu zodi 10,000 manúic táito, 15,000 manúic táito, 20,000 manúic táito, Busidong foijjonto asé, Busidong ottu dekí aine faitto. Arkanor zobinor mazé Mongdu ottu Busidong ekzon fottí hañi hañi ekzon ekzon foitto 20,000 manúic óile. Buijjó né? Te eçe bout bái ende attack goijjé, tuñí ki zano? ARSA ttu hodún manúic asé? Kiyólla hín añárattu uggúa tojuruba asé, kiyólla añára e training loiya manúic. Añára e training loiya manúic de añárattu tojuruba asé. Buijjó né mor báiyain? Toi ze bái óiye ehón, baade añárattu ehón hás gorí uggúa uggúa bái, uggúa uggúa bái, ehón Mog bagire maredde héçe, Mog bagire maredde héçe, óine uggúa bái, hítarar loddo zorurot óiye. Óine fisé zere boggoi. Fisé zere asé ki nohó, ehón RSO ye asé ki nohó, Mog bagire maredde ri. Óine zibá gom asé RSO íbaye. Óine añárattu ehón zorurot tarar. Tarattu ehón añárattu tarar zorurot. Buijjó né? Añárattu alhamdulillah ARSA r uottú hono tara hono fouji banai no faribó. Mane, tara mone hoilé 500 tók, mone hoilé 1000 tók, ki tara RSO. Tara to Mog bagir loi lorai gorér. Óine ki, añárattu to uggúa bol óiye. Híba ek party, híba ek kultu marer de yíanolla buli. Mane, añárattu ARSA ttu ek kultu marer, military ttu ek kultu marer, ar ín añárálla bol óiye. Allah dile añárálla gom gorí bol. Buijjó né? Yíanor mazé gollot hoiyóre, óine ki no, de asé ki nohó, héçe tinnúa party asé, tara tara maramari di, zibá uçíbo, zibá powerful óibo, híbaye decór hókumot goríbo, hotá yían hoitó sára, no? Tin party asé, ek báiye ek bái mari fúrai zaibo. Ek báiye ek bái nizor bái nize mari hótom ói zaibo. Eén ekká bekuf hoibó né, ek báiye ek bái mari hótom, ek báiye ek bái mari zibá thiki táke híbaye Arkanore azad goríbo hén hoódde. Mog bagir manúic hodún? Mog bagittú manúic hodún? Añára Rohingya goler né? Dec félai félai Rengun giyé goi kessú, kessú Bangladec giyé goi. Bangladecóttu yó héngori fuain no zar. Óine? Aijja zodi se añára baár kule 20-30 lak manúic asé, kintu zodi 30,000 zodi añárattu fouj óito, Mog bagi baile baile hoiyóre de asé no zaito goi né. Kessú fuain ókkol goler, Mongduttú fuain ókkol goler ARSA r mazé. Ei manúiccúa yó hoiyé de hondilla salak manúic só. Ibáye hoódde, ek báiye ar ek bái mari fúrai zagói, híba zendilla zibá basi tákibo, híbaye de asé Arkanor hókumot goríbo. Arkanor hókumot gorí faribí né? Arkanor hókumot goitté ek báiye ar ek bái mari fúrai zailé goi, zibá basi táibo, hítara hozon táibo? Ar añárattú boli, añárar fisóre ducmon asé de íba dhoóñr. Híbaye ki goríbo? Ítarar mouka no utáibo. Ítarattú mouka no óibo. Baade de asé ki nohó, añáráttu de asé, zibá añáráttu de asé, añára maramari diyum. Tará híbar mazé aró zanda asé ki nohó, tará to zuit no óibo aró. Añára fúrai diyé goi, tará to zuit óibo né, tará to bol óibo né, Mogóttu. Mogé dui din raikbó né, Mog bóli añára to dui din raikbó né. Hondilla añáráttu de asé salak hotá hoó, sosai, aró de asé zibá Cáker bái asé. Híbaye de asé, aró de asé ki nohó, murubbi hoó de, gom gom hoiyé hoó de, añí híyan amar hoó de, main no gorí hoó de. Híyanoré aró maincóre fúnar. Aró fura koumoré de asé part gorí der. Fura koumoré